Alamthe ke lapu henlo. Ilitum atumi pini ilitum isi alam social media along thekdam longlo. Lake Meghalaya along kedo, mate Ri Bhoi district along kedo inut a-Karbi, alangliphan Karbi Anglong BJP klembangphu atum isi amondoli along damsi lamhoi kipidam alam aputhak nelitum BJP a-party aphan isi alamvoi mate alam klar kipi kangtung alamthe ke lo. Penang an arni aphrang ahut inut Albert Ronghang pu alangli Karbi Anglong arat aphan isi kemesen a-message nangpidunlo. Ronghang sangho kehai Karbi Anglong arat aphan nangmathadunsi aning chekhang un-esi ilitum Karbi Anglong arat aphan isi kechoklim kemesen arphu kirodut lapuson alamthe, lapuson a-message ilitum arat aphan nangpidunlo. Alangli kelangdam pulo tangte dak Karbi Anglong a-Karbi kali non amat. Alangli nonke Meghalaya along kedo, Ri Bhoi district along kedo a-Karbi. Tevoiphit seta alangli Karbi Anglong arat aphan nangchinghon duk pen apot methang alam ke isivet, ikhai ijutang isivet pu virvedet nangji pu nangmathadunsi ilitum a-Karbi Anglong arat aphan kechoklim a-message nangpidunlo. Alangli message pen ajok Karbi Anglong arat aphan abangphutin aning arlo isi kechoklim mate kemesen adovai ason nangplanglo. Alangli a-message pen ajok. Lapen Karbi Anglong arat ke alangliphan ke ning arongpiklo lapen choropiklo. Lapuson kejumesen alam, kechoklim alam, itum adet, itum akhei aphan angtan kedo puvoiphit seta itum methang ekhei isivet pu nangkatengnedundedet lapuson angthek nangchepaklangdun ke lake alangliphan choropik nangji. Bonta me laso alar abangke BJP atum abangke aning penang an BJP along kedo a-Karbi atum an kali. Inut banghini BJP along kedo a-leader atum methang jongjong political party pu amen aphan ani kechepathe pen ajok, politics pu kepathe pen apot lam jume ta chininedetsi, kechoklim alam ta chininedetsi, chinidet seta chinine ason chekrongsi kedamtang arni BJP asongjapo atum Albert Ronghang akehai against isi a-complaint letter dak pidamlo. Ningduklo. Lapen Karbi Anglong arat ta lake ningduklo. BJP atum lapuson keklem pen apot. Kechoklim kemesen artho rodut alam ke abangphutin ta deng nangji. Lake party pu alam kali. Athe itum monit pena kemesen alam an ke abangphutin ta lake kroi nangji, deng nangji lake. Lasi alanglitum hadak dam pen lamhoi kipidam alamthe ke lapu henlo. Nangli ke Meghalaya a-Karbi. Apotsi Karbi Anglong arat aphan kemesen alam, kechoklim alam nangthandunri. Netum Karbi arat kejok loji aphan lason a-message ke nangli nangthandunri pusi hadak lamhoi kipidam. Lake nelitum chedon nangthe. Adunthu alangtum puthulo. Nangli ke Arnam akam keklem abangphu. La apotsi politics along nangchejokdunri pusi alangliphan lamhoi kipidam. Alanglitum kopilo kamatha? Alanglitum a-mindset ateng pulo tangte Arnam akam keklem atum ke politics along cherapdun longlelo. Kemesen akam keklem along ke cherapdun longlelo pu aphansi alanglitum ke isi tovar ke-block dam asonsi nangmandetlo. Lake kevangthuji arni ove kimi aphan isi kepatikung-i athengtut asonsi alanglitum keplanglo. Lasi alanglitum complain alangli aputhak kipidam pen apot nelitum ningduklo, lapuson ke kevangthuji arni klemkledet nangji. Jongsi ahok ha Arnam akam keklem atum, det keja atum along Det chari along cherapdun longle pu konane ketok do ma? Jongsi do pute ne paklang tha. Alangtum mathalo, alang ke Christian, lapusi hala Arnam church along le Arnam akam chiklem pen pusi kipudam. La jongsi ahok hak Arnam akam klem longlevek pulo tangte itum phurkimo langdam nangkokpo. Arnam akam keklem atum rajniti along mate politics along chelangdun me ma chelangdunlo? Chelangdun me, nelitum kachinidam ateng pulo tangte. Athema jongsi itum phurkimo langdamji pulo tangte itum thekdam longji. Arnam akam keklem abangphu bangphi atum det kechari along kechelangdun. Langdam sinang, phurkimo. Israel atum akhei angbong inut nongnam kachethang klong arecho. Alangli men ke lake David recho pulo, ke badu ta kadu ke ta chini lake. Alangli ke 10th century malom si alangli recho manlo. Ba alangli recho keman ningkan 40 an dak alangli recho manlo. Ta alangli ta Arnam akam keklem abang. David recho ke Arnam akam keklem abang. Seta alangli ke det ta chari pon. Jongsi heno pulo puson de pini arni alangliphan complain bang doji apotlo. Lasi hadak complain damvek abang ta Ronjit Kramsa akehai nangnak di, inut ke. Ta alangli Christian ke. Neli kachinidam pulote alangli ke Bible puri hepin lang. Mate chini-et pensi keklem pusi nelitum ke jongdam nangkokpo. Det keja abang ta Arnam akam keklem abang. Pini Bible along langdam pulote hala lun mate Psalm akitap alu ke alangsi ketoklo. Alangli halabangso alam chinidamdedet. Lapen langdam sinang, Israel akhei atum Egypt adet along ningkan 400 ban kedo. Pharaoh recho under King Pharaoh. Alanglisi Israel akhei aphan laso slave bikok ban pinchongdet. Halaso ahut komatlo Israel akhei aphan ban pen kepajok ke? Halaso ahut ban pen kepajok abang ke Moses. Te Moses inut Arnam akam keklem abang kalima. Alangli politics ta klemlo, Arnam akam ta klemlo. Ha? Lasi kemesen along an ke Arnam akam keklem atum punon, badu amonit atum punon, klemdun longlo, lam ke advice kepidun unlo lake. Lapen itum democracy, mate Indian a constitution aron ateng penta Article 19(1)(A) aron penta itum aphan freedom of speech do. Halaso freedom of speech alangtum ke kavoidetlo lake. Lasi lapuson abang ke alangtum klem nangne. Politics klemnon, klem pamenon. Ideology nung kengkam chiyornon. Kechoklim akam kopima ke akeme aphan thanon. Politics ke chibhong chengchek nang. Dhomki chipi nang pu aphan kali ke di. Politics ke lake det kechari kemesenji aphansi, rat aphan kemesenji aphansi lake keklem. Lasi nelitum ahin kachiningri kangtung, BJP asong japo atum aphan, nangtum lapuson keklemdet ri. Nelitum nangtum aphan nangpingkhat nangkoklo, nangpere nangkoklo. Lasi halaso alam nanglitum munkam pemin nangji, apotsi Albert Ronghang akehai aphan nangtum complain kepidam abang ke nelitum ningduklo, Karbi Anglong arat ningduklo. Lapen nelitum ke labangso achatai pensi ke Albert Ronghang akehai aphan chiningri thulo, nangli lapu-an sose nelitum adet, nelitum akhei kejok vanji aphan, mesen mesen alam nelitum aphan nangkepidun thuverji aphansi nelitum ahin mate nangliphan nangchiningrilo. Labangso platform pensi. Athe nelitum kemesen a-leader nangji, kemesen alam itum nangji, kechoklim alam itum akhei aphan akenang dolang. Laso advice kemesen kave pen apotsi, kechoklim alam nangkethan abang kavedet pen apotsi pini itum akhei lapusi thivin thevan nangplangdetlo. Lasi alangli a-message pen ajoksi nelitum laso ke ning arongpiklo, Karbi Anglong arat thalang kethan alam a-message alam pini arni la reng-ak lang. Lapen isi alam ko ningje pi sinang, alangli ke openly le halabangso alam ke ningje kali. Bonta inut abangphu pen kachingki pen apot alangli alam jumese alam masi alangli pangsipdundet, pangsipdundet masi alangli media along loplot. Alangli ke labangso alam ke ni pen, oh, rat along pachethangnon pu aphan le alangli ke kethan kali. Alangli private kachingki, seta halabangso kachingki abangphu abang, labangso alam jumesen pu alang chinisi pangsipdundetlo, pangsip pen apotsi media along alangli loplotlo, minute isi hini pensi hajar hajar amonit langdetlo. Mesen alam pen ke. Lasi nelitum ta accept lo, Karbi Anglong arat ta accept lo. Lasi halabang ilitum abangphutin ta kachinisi keme. BJP along kedo asong jakpo atum, Hala Bible Roman alo along pen, en pen, penang an, mane misinterpretation keklem dodo. Je nangtum det kechari alam arjumasi. Roman alo kelong, angdeng 13 12 along, 13 angdengso 1, 2 along ketok do. Dak ahok alam. Nangtum det kechari alam arjumasi. Athe det kechari atum aphan Arnam si batlo. Hadak lasonsi ketok. Ahok vek alam lake. Pen jumison alam pen kechoklim alam lake. Pen itum kroivek nangpo. Sitame halabangso alam athe aortho a-meaning nang kopilo. Halabang putin ako chini thana lang. Bible along ke isi koson be commentary pu do, hala explanation do. Halaso alamthe kopilo, halabang alangtum langdam nangji. Neli kachinidam ateng pulo tangte. Lasi ahoklo, det kachari aphan ke Arnam si batlo. Sita itum rat atum ana kroi nangpo. Te bonsitame, det kachari abang jongsi corruption thepik, kechokche akam klempik pulo tangte Arnam ta aning dokdelo, lapen rat ta aning dokdelo lake. Halabang itum chini nangji. Pini kopi apotlo, itum det kachari atum aphan kejongdam ke itum APHLC pen ke, adhok atum aphan. Alangtum keklem kedam kechokche alongsi itum kejongdam. Kemesen along itum jongdamde ke ante. Alam abang ke. Lasi, alanglitum labangso alam, labangso alo enkon pen rat athengno misinterpretation keklem abang ke lata ington nangji pusi nelitum nangchunri. Langdam sinang jongsi, ahokpet alam langdam sinang. Bible alam si lirok lo, alang ta laso alam enkon diri, lasi pini laso alam ta ningje nangkokpo. Israel adet along recho keman cheng ke Saul halo. Saul recho aphan ta Arnam si batlo. Israel akhei lo chedondunlo. Sa Saul recho abang ma, recho mandet aphi alangli aphi arrogant pik. Monit aphan langplot. Alangli aning hang aling si klem thap klem bru laso. Arnam si batlo, rat ta chedondunlo. Seta recho mandet aphi alangli ajakong athelo. Amatsi aning hang aling klem thap klem bru lo. Alangli kopisi kematha la klemlo. Kechok kechokche ta alangliphan baduta criticize abang longlelo. Pudun longlelo. Lason nangplangdetlo laso. Amat Arnam ta aning oilaklo, rat ta aning oilaklo. Amatsi Saul recho aphan, recho pen pesun tuksi. Aphi ke King David aphan, recho David aphan recho bat thuklaklo. Halaso alam de itum chimahal nang. Lason lasi langdam dopik lang phurkimo lo. Lasi ilitum chinidam pemeni, langdam pemeni nangji, lapen laso alo along ketok abang ke, hala CEM, di, ba Prime Minister, PM. Halaso anghoi aphan ke respect lake maduta. Netum ta respect. Pini CEM aphan ta, CEM, Chief Executive Member, halabangso ahormu netum respect. Dan kadu ta respect vek nangpo, anghoi aphan ke respect nangpo. PM, Prime Minister la, laso anghoi aphan ke respect nangpo. Asontin mane EM an ta respect nangpo. Sa keklem abangphu jongsi kangni abang jongsi henodak hotel aphan itum respect un-edetji. Laphan itum criticize vek nangji. Halaso alo alam ta ketok do. Halaso alam ta ketok do. Lasi, laso alo along abang ke arecho ta ma, akangni, la, recho anghoi ke thirklong mesen lake. Lasi kangni abang ta anghoi mesen asonthotsi abangphu ta mesen nangji pusi, laso aphansi kroi nangji pusi hadak ketok. Lasi, nelitum ahin pen ke, laheihui alam pen apot, rat aphan pamanghu nangne pusi chunrilo.